8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. 50, vinstri 3, í hægri 2. Vinstri 3 hérna, í hægri 2. Hægri 2, 50, blindað vinstri 1. Blindað vinstri 1 og 70. Blindað hægri 1 í hægri 3. Blindað hægri 1 í hægri 3. Í vinstri 3. Í vinstri 3 hérna, rimlar. 150. Vinstri 2. Vinstri 2 hérna, í hægri 2. Vinstri 2 og hægri 2 og 200, blindað beint og 100. Blindað beint og 100, hægri 3 laust í vinstri 3. Hægri 3 hérna, í vinstri 3. Í vinstri 3, 70. Vinstri 1. Vinstri 1 og blindað beint 100. Blindað beint 100, blindað vinstri 1. 100 hérna, blindað vinstri 1 og 50, blindað vinstri 1 aftur. Blindað vinstri 1 og svo vinstri 3 laust. Hérna. Í hægri 2. Í vinstri 3 laus. Í vinstri 1. Vinstri 1 og 100, hægri 1 í vinstri 2. Hægri 1 í vinstri 2, í hægri 2 laust. Vinstri 2 í hægri 2 laust. Blindað hægri 1. 300. Vinstri 1. Vinstri 1. Og 100 vinstri 1. Vinstri 1 og svo 700 á að vera keilur hérna einhvers staðar. Þarna á. Hvernig það er inn? Inn vinstra megin. Og hérna blindað svona 600 hérna. Blindað hægri 1 í vinstri 2. Blindað hægri 1 hérna í vinstri 2. Hægri 1 hérna í vinstri 2 í hægri 1. Vinstri 2 hérna og hægri 1 og 100. Hægri 2. Hægri 2 í vinstri 1. Hægri 2 hérna í vinstri 1. Og blindað vinstri 1. 50 hægri 1. Blindað vinstri 1. 50 hægri 1. 100 vinstri 3 í hægri 2 ekki skera. Vinstri 3 í hægri 2 ekki skera. Hægri 2 ekki skera. 50 hægri 1 möl. Hægri 1 möl 100. Blindað hægri 1. Blindað hægri 1 og 100. Blindað vinstri 1. Blindað vinstri 1 100. Vinstri 1. Vinstri 1 og 150. Blindað hægri 2. Blindað hægri 2 í vinstri 2. Blindað hérna hægri 2 í vinstri 2. 50 vinstri 2. Vinstri 2, 70 hægri 3. Vinstri 2 hérna. 70 hægri 3 í vinstri 1. Hægri 3 í vinstri 1. 50 blindað vinstri 1. Blindað vinstri 1. 20 hægri 1 í blindað hægri 2. Blindað hægri 2 í vinstri 2. Hægri 2 hérna í vinstri 2. 50 vinstri 2 í hægri 3 malbygg. Vinstri 2 hérna í hægri 3 malbygg. Hægri 3 malbygg. 50 vinstri 2. Vinstri 2 og 100. Blindað vinstri 1. Blindað vinstri 1. 300 möl. Möl 100. Vinstri 3 í hægri 3. Þessi sprungið? Nei, ég veit ekki. Vinstri 3 hérna. Í hægri 3. Í vinstri 2. Vinstri 2. Í hægri 1. 50 blindað beint. 50 skilti blindað vinstri 2. Skilti blindað vinstri 2 skera. Í hægri 1. Í vinstri 2 skera. Í hægri 2. Flottur.
400. Það ekki að væja þá. Já. Hægri 2. Hægri 2 hérna. 400. Blindhæð hægri 3. 400 hérna. Blindhæð hægri 3. Lengra. Blindhæð hægri 3 hérna. 100 vinstri 3. Vinstri 3, 50 vinstri 2, vinstri 2, í hægri 1, í vinstri 1, hægri 1 í vinstri 1, brú, vinstri 1 hérna, brú, 200, vinstri 1 í hægri 2, vinstri 1 í hægri 2, í blindhæð hægri 2, hægri 2 hérna og blindhæð hægri 2 aftur. Í vinstri 2, 150, vinstri 1 í hægri 1, vinstri 1 í hægri 1 í vinstri 2, vinstri 1, hægri 1 og vinstri 2 í hægri 2, vinstri 2 í hægri 2, 100, vinstri 2 í hægri 1, vinstri 2, hérna í hægri 1, hægri 1, 100 blindhæð hægri 1, blindhæð hægri 1 og 150, blindhæð hægri 1, 150, vinstri 1 í hægri 1, vinstri 1 í hægri 1 og 50, vinstri 1 og hægri 1 og 50, blindhæð beint, hægri 1 hérna, blindhæð beint, 150, vinstri 4, lengra og hérna vinstri 4, 100 hægri 3, 100 lengra hægri 3, blindhæð 30 vinstri 1, 30 vinstri 1 og 150, vinstri 1 hérna, 150, hægri 1 upp, hægri 1 upp, hægri 1 upp, 50, blindhæð vinstri 3 í malbygg, blindhæð vinstri 3 í malbygg, rimlar, 50, vinstri 2, og 50, hægri 5, ræsi í vinstri 1, hægri 5, ræsi í vinstri 1, í vinstri 1, 50, blindhæð vinstri 1, 70, vinstri 2 í vinstri 2, vinstri 2 hérna og svo aftur vinstri 2, vinstri 2, hægri 2, 50, hægri 2, í vinstri 2, hægri 2 hérna, í vinstri 2, sprungið, blindhæð vinstri 1, blindhæð vinstri 1, alveg að koma flagg, þar hana? Já, ég veit að það er bara vinstra megin frá, ég get ekki spekt. Það fóru steinarna aftur. Já, það hafa vel að farið. Já, ég ætla að... Það er hann fínt. Já, þetta er alltaf leið, svona. Þokan hann að... Já, hann truflaði með aðstokka, ég var fjarlæðið nóri ekki og góður út af því. Hvað tíma er að taka? 7:48? Já. Nei, 8:48? 8:48. Þannig að það getur ekki verið. Það finnst mér að slappu tími. Já, við vorum að gera það þetta, ég veist það. Mikið tíma hérna, nógan tíma. Já, Löng fyrirleið. Jú, klukkutíma og
10 mínútur.